Anu, selisih paham. Walaupun ijang manyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija ada unduk ci awak patuh pura manyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tuh kandang. Men ci? Ijang anggar kasih kajang rendetan. Itu kan berbeda. Iya, kali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti kan manusia sejati. Ipun kan napi sadelbek, napi lendres tawang. Deketang, bawa manyama tuh adané. Udah tupak kandangé. Ya, kan? I mémé abesik né banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Ujak tengil ci nyama kéto, orén, oké? Udah orén kedepin nasi nu. Pang sing repot ini, mémé cepok né banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kembali di cang demen jaki. Jelema sajan, lemoy. Eh, selaga ngomong, eh. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merédén memantat kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék, eh. Ya, di kéto. Saja timbalan orang bertata baca kucit. Mana uningan pengocok dewa? Tahu waktu pakandang itu. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang ten dados. Titiang orina. Do cang mata pun ada baca kucit. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin men, ada kucit itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Beleh, Dolar, beleh. Hah? Tuh, do pang bener. Oh. Beleh, tuh, nih. Cang sing ngelah otak, tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Ya sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén ba tawang kucité dorén ci, kipek kang ba kori nak, eh? Titiang amak adi aji endo kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén ba. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Adi. Wah, nataben, nataben kucit ambil yang meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné, boné pengit kéngkénan. Ama kita udah biasa, kita pakailah kebiasaan dulu. Duh, kita-kita, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, mesti nangkis kéto, cang sing demen, sing. Ker ngebo ki sing, yang. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil, cang. Yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Meneng dia, ngudiang kekuatannya ada kon di ramé nih. Betul bungut ci di nunan apa tuh urakan ci tuh? Makena ci danu. Cokone ngomong, makena ci di jelema nih. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Udah, coba, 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 nah. Ben, ben, bodoh. Mancing cang marah berat, cek, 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 cek. Tau, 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 jebak apa bungut, tau, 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 tau. Ujang. Ujang misi nyebak, dong, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang, ya. Duh, kétang, eh, boy. Nak sing kéto, nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak mata anu suyah, nih dibungut tuh suyah, dia. Nak kadén dia mata, tuh, kayak kenang. Banyak yang ngeling, kéto, do ben, ben pancing-pancing, kéto. Nggih, nggih. Ilare. Ah, dia apa? Mumpung ajak padu arep di adep gelah jani, nang édéngang kebisan ci. Napi tu édéng? Nak, coba, kidung kawin ni kéto tu, apa ya bisan ci nah, ni paling aluh magening bebang gelah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah jumah. Dia sing lek, lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua gue. Wih, bang, bang, wih, gak besul nih. Ati sih pas yang keles lah, anu, di, anu nih. Mulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-nginget nih, Duk, nu nginget nih. Aduh, demen atine iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atine iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke ujung pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke ujung pandang. Ke di ujung pandang anak bajang nagih jalé panjang. Ke di ujung pandang anak bajang nagih jaler panjang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang duk? Band apa misi kedang duk itu, di? Asal kedang misi kenyat. Ini model band apa misi kedang duk? Ini gamelan. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang duk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir? Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar tuh. Ija aja udah benar kénten. Mau janji kéngkén? Mengikuti ramatan kénten. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh, beliau nih. Aja lemo. Bang ci dikata-kata mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang ci. Jani ajin diolas ya. Mumpung ci ada jani dini ya, diastun tugas ci sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Tapi, yo. Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu? Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, nanti baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Lah, sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih, kéngkén? Lu mau lengah, Cik, nih, kéné, Po? Malam minggu, malam yang panjang, nih, kéto. Ada sedap betul, tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu. Né malah jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 pelenu, pelenu. Né, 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 lah, orang ci lengah, masih bisa, Ci. Dan? Bawa bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Tuh, di sana marah orang lihat tuh, Bu. Bu, bisa ingat? Mun sagrep, Ci, kan? Eh? Malam minggu, malam yang panjang, nih, gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong? Ayo. Ah, apa sih, amun bisa, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena ban ci lengah-lengah. Peta lengah-lengah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, mungkin ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, Bu. Yén sing tawang tinggi apa, nah? Ada pang ada si bisa, nih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut ci lah, bén lah. Ija ci man kéné kéto, ha? Ija ci man kéné di ke mall apa? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayang né mau amah ke motor-motor, ah. Apa lék-lék ke Sumawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng iya. Sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Sumawang. Sangkal musim kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Sumawang. Tukang ngukit polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita basah ulah ke jelema ni, wai. Apa lék-lék mati onyangan to? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap lah né. Orang Pasih Sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Terus ini kenyataan ini nak gendingan lagu. Laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cintané. Oh. Oh, bener mau garang kata kayuan ya. Orang ada cinta né hanyut gitu kan. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh kopéng lah mendingan nah, kalau nah, gitu ya. Nah, lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kena ban? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan semat ayu mat, mata sero ayu ro, rogo kepek ayu pek, ekor bubur ayu bo, bubur sagu ayu gu, gula pasir ayu cek, sisir halus ayu lo. Ijo ciman unduk né kéto-kéto no, ha? Sudah di ori nengi leng bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayon ci mangketang to. Yén bo maan nguk timpal ci legesang kena ciné. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh. Alang ajak adin ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodeng lah. Dah kéto. Lah kita adin lah. Dah kétang ibu. Yén cai das kéné wong puri né mamanyak kén kodeng lah. Panyak-panyak kéngkén abet kén kodeng lah. Ané patut kan manggehang drestané, dah kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami cang lugra. Yén bo kéto tangkis ci matur ke lukun lah. Banyak apa nyak semuyung. Duh, aduh, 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 aduh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Oh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia dikit ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur ke Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to. Ngudiang ada ci cang. Matur ci. Oh? Jak ada cang wayang ci to. Dah apa cang wayang ci gamelan apa cang? Bisa segener cuma cang. Adi kéto yang gener. Mengkengken mirip nih. Aduh, gener ka kéto munyin. Lu mau medoang, yén kan munyin gener wayang kéné. Titi nuni nuni nano nani nuni nuni nani. Nah, tok, tok, tok. Titi nuni nuni nano nani nuni nani. Tok, tok, tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Nani kenyang orang kenyang, coba pikir. Ben, ben, landang to, landang to. Jelema sajang pesan, Ji. Bener lah, kéné. Nggih, durus mau wacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Né mara seken né. Tangkep bener matur, né mara seken né. Nah, kéné Lar, lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani gelada geruduk cing iring, Pak. Suksema gelah nganten kén malam kéto. Iya. Mapan cai né patut parekan sayan, neng apih linggih gelah dini di Jongrang Besi. Iya, bener. Nah, ada jani utama kal kedan gelah kinukudan cai. Iya, bener. Dibi sore gelah maan, tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bhagawanta di pemrajan. Iya. Ida maosang pang gelis ja gelah nyakrawerti ngentos sing linggih Ida Yaji. Mapan suba pantes gelah jani nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida gelah nyakrawerti patut kedampingin ben prameswari. Iya, betul. Sesing-sing pepadan rusang nata ratu. Iya, saking betul. Kayun Cokor sapunapi? Disubane kéto maklebet inget gelah kén Yadi, Diah Pradnyawati, sida suba kajatu karman kén ukuran gelah. Inggih. Kéwala ya nu matempo masekolah nu di pesantren. Sayuwakti. Ni bekeweh gelah ngitung lantas. Mangkin icang buron matur ring Blungo Cokor Déwa. Yén tetagon Blungo Cokor dah calon tunangané sampun. Bener. Kantun masekolah. Yén bangyang masekolah bahaya. Bahayané? Bapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timpal. Sané mangkin jak rereh, pinih becik rereh. Jak rereh mrika ka pasraman. Oh, né anggon galah. Inggih. Paksa suud Dang Yadi. Patut. Ngudiang sanget cai melajah ya ba gelah ngising. Inggih, bener. Ya ba kéto lan. Pang sing ngaleng kasép, énggal-énggal ci. Terus. Banget masiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, Ki Déwa Agung Putra, sareng parak-parakan. Mawat uliang yukti manah titiang kadi mangkin. Kayun gelah masih buka kéto. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Wah, Ki Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, kan? Aduh. Tawang né gunting-guntingané. Serba baru kéné wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné lho. Kéngkén né, Bli. Beli teka mai né, té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, nang ngudiang beli mai né? Né, kar ada apa né baosang ring Ida té, kena lugra kan tuh. Amitang lugra. Ara Beli Pétruk. Aduh, tumbén tepuk. Ih, gaya. Pakai gini sih kéto, Bren. Nembé panggih to, kan. Oh, kéto, Bro. Adi, di tamengan jani aksamang beli nyén ngugul Déwa. Sing ada piorah apa-apa beli jag jemujug teka satmaka I Déwa anggon beli pasawitan di tamengan jani aksamang beli nyén. Nénten sanang punika bangetang beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring anggan beli. Sepatutné ten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang ten polih mendak, coba. Nah. Yén unduk to sing nyandang I Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih I Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jongrang Wesi, beli patut suba bakal mabiséka ratu, nah kéwala beli patut kadampingin ban prameswari. Nah, disubané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatu karman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Lu tablak. Nyai marérén masuk. Marérén masuk. Nah, kéngkén cek rengas kéné jeg marérén masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang SPP kan. Wah. Kan di sekolahan kangin kauh, kangin kauh. Awak lengeh, orang SPP kan, SPP mana jangan masuk sing nyak aja duang kan. Eh, tiang orang beli suud masuk, pang ngudiang orang beli né? Yé ngudiang. Oh, tiang sing jumah kosong sing anu nyakana. Oding beli né, wé. Sing ada nyakana. Mun kéngkén Déwa. Inggih, Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir irika ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring anggan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang baosang mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli. Mawinan beli teka mai ka pasraman, calon somah beli sing ada lén, adi né patut dampingin beli Nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-éling adi di sajeroning adnyanané Déwané. Uli cerik beli nglawan Déwa suba kajatu karmang, kéwala I Déwa nu matempo masekolah dini pasraman. Pangidih beli teka jani diolas jak suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén ba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani, sing perlu sing I Déwa ririh. Ratu Bagong Istri. Kaselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nunas titiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang irengang baos Ida Ratu matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Gelah bakal matur. Men, inggih. Ratu Beli Agung. Men. Rasa kaselengagan yukti titiang miragi sapunapi pawecanan beli. Tumuda dados sasapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yéning dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Wadah. Duaning kantun kelap. Ya, ampun, anak liu, cik, yo. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pariwangné parikosa beli pedeng Déwa. Sampun. Langsung jebak pujuane. Kudiang ci to, kudiang ci to? Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol to. Sing bedaya ada temu kéné-kéné teka. Lar di Bali ya. Wéh. Cang kali makurenan cangé, cék cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran. Kuping lema bé guling. To tunangan cang to. Takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén beli? Beli lek, pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné Luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Da beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lubak kéto to nah. Aduh, yan monto jenengé nolih sing kodak. Jani bado bagusan daris, cang jenek. Nang nugas jumah di dian cang. Ninggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Juang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang utan celekotok né. Loh. Kéngkén beli? Buka raos iané koné suba pepes ngirim surat adi lo nengi lo. Aduh. Aduh, aduh. Gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin nih, sap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang surat sih. Boleh, Du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Nyoman. Oh, nyayak cing surat. Hari dia ngirim surat belian nyayak nang sing terus beli kang kotok. Kalimat gitu, Bede. Kalimat panggungan nih. Loh. Men kéngkén beli? Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, mara kang kéné. Iu. Biasa. Hah? Nak mara matunangan lho kéto mekukak-mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iané kétoanga tenang dogén. Dada guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Oh, tawang. Sejatiné nyén tiang ngirimin surat? Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang atim B né to. B bagus kan, Pak? Aduh. Amat ya bagus nih cara lubak injin. Terus kanggo cang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, itu. Apa? Apa petanci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén sih, Dok. Apa? Buda. Cai makéngkén jak cang. Nyama. Nah, di sini menyama sing dadi nyama tadi bal Buda. Benar. Nah. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah lagi Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong. Nah, tentu sangat tepedingan surat ci bin. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat, pang tawang. Nyai Luh Cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih, doang sih, doang. Terima kasih, Luh. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan. Apa mawanan mémén nyainé tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak kamu tunangan, Wak. Apa mawanan mémén ya sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godel papa. Aku nu mayang uang es ple-ple. Metunang-tunang aja munyi duwé sing meni korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu anggeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén mau surat. Ketang ibu ngelantas aja. Yang mesti surat mesti nganggo kucit. Eh, siap malu, siap. Adi ketang nyamon. Tadi kénten maké dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Niki teka Dolar. Di kuping di cang ngomong, "Dodok, canak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Ceto penekang. Tenek sakto ang sutang ditu. Bener yang mau pelih sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, Mas? Ate kadang niki apa? Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké mengganti cepat aku. Hei, Beli Dolar bungut tebal iba wé. Penaeng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis. Anggon cang mayawang és plé-plé. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Kebingan bungut ini cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap. Kan mana upin jadi siap. Sing daén. Begitu mah kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Cuma siap ukur. Upin jadi terus. Halus diketone, Cang. Banan awan bagus, ya. Juari dogén ngaku tembok maganti Aji Batako belin kucit nunggang, kok. Jani ping putus menek belin kucit ini kan. Asal ada munyi belih nyen, jek asal metanggu, misi gitu kan. Da ci sangsaya, enang bawa gelah kang nimpalin. Hei, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jeg kema mai ci ngraos, sing matolihan ka samping. Nyén kadén ci teka mai né, ya? Né Sang Prabu uli jagat Dongurang Mesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya? Kijap, kijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor I Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani, Lar, bén, Lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang jongkrang wesi dan jongkrak wesi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Pino, kucit menek, Bu, toh. Ini leng bawa pinjak di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Ci, titiang ora bagus. Oh, ci ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Yo, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok kéto. Nyén ora bagus? Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki? Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Cara bungkar-bungkar demen atin, ci. Cara temuyukan dulu. Bang, ya ngraos, apa kalau orang Kéngkén tu mara. I Déwa ngraosang koné I Déwa mawit uli Jonggrang Wesi, bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jonggrang Wesiné. Apa mirip I Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, kedék kadén. Tawang I Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Ini orang persamaan. Ini bebadan nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong oyong di sekolah sing nawang mamunyi. Kéngkénang kelas satu dan telung tiban. Sulit sih masuk. Hei, diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyembah I Prajawati, yén dot ci slamet idup magedi cang. Yén mula kéto nyak I Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Pak Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Kenapa? Di sekolah nih, ayo. Lawan, lawan. Lawan. Ini ngeleprah ya? Ayo, ayo. Ya, ayo. Lah, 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 lah. Adi soléh-soléh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bél, ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah nih. Miraga ngamuk cang telu. Gepok bélé. Muré dia makejang buka sacak pesu. Miraga cang telu bés-bés nesno. Alih slamet nih. Nggih, nggih, cara Di sekolahan, di sekolahan biasa. Ngéno, ngéno. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita kena sing mentang itu. Paksa di depan. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Oné nambah kata apa nih, Dek, nih bakwan sakena? Ada satu persatu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Artinya kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yén mbok kata binyap dah. Pesu cilin sekolah di. Awas, nah. Kayak kena cek. Tar belek. Jangan belek. Bapak, Bapak mangkin, mangkin dumun Bapak. Setondén makaon, bayah belin kucit nah. Yé, kékén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus nganggo kejengit-kejengit kéné. Yé, kékén ini. Belin kucit nah. Yé, jengong sebuang nih gitu. Ih, jengong. Ragat ulian masto angon mayah belin kucit nah. Yé, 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 yé. Déwa sing nyanang gitu. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyandang sangsaya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panemaya, rarisang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Basangé. Sing lik adi ditu makelo san adi. Ya, ditu sih nak wanin. Ya, sing pikir bisa keliu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada ler didik situ pelai benci, ha? Pada di jam lain jeg milu ya, mulai, mulai, masa kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konen belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung jani. Mengkenan tuh. Yén cara mara sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Jani kéné iban. Dia mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh, awak bedik kan. Jani guna-guna ya, Alang. Oh, daya angon lagi. Daya desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian saya. Lengis ya, nih. Ah, ya lengis lu, Alang. Jani lengis. Jani lengis. Ngalih lar. Si papan lincah ci dik. Jani lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Kadang balian dumun. Nah, itu sing alu jani sing kija-kija, Ben. Nah, kaya begitu, yén bantas angon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi, ni, lengis, ni, kengken, Bang. Ini mah kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenang ke Bang. Wah, di sana ngaturan dumun tuh, nyeneken cocokan adu nih, Bang. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah, not, amat, bensin, ini not. Bensin lengis gas, kadang ci kéto lengis colek. Lengis bekakas colek kadang yadi dek sing orang apa jeg nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangat lain ai bawa jumah ada damping. Nah, lengis kénten damping titiang. Nah, kéné jani. Nggih. Pas liu raos jani sing dah. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben bedik kena kurang lah. Inggih. Kemo ci kudia pura. Tangkil kene buagong lah. Adén ajén kani marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Yang kau dewa. Ah, uning nggih, unuk lah jeg kicen ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada bukan. Ada yang apa motor mau peraturannya ketat dan Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Lo kan nyeseng lebih guling. Lebih guling kan? Milu sih. Hei! Malah menék témbok, betén emles. Eh! Yang duduk, duduk. Apa tuh? Apa lihat efek kita menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak pelék-lék cai peteng tangkil mai ke puri. Tinggal lemau di jumah peteng ke dingin. Yén peteng cai neked di puri, peludan celekotok nih cai nih. Ini di Pemelang puri. Sing bisa pulas, hah? Pulas bisa. Ganggu kan beritanya kan kena. Berita apa dingeh cai lar? Berita nasional. Ah. Apa tuh dingeh? Bah, genep-genep dengan dia. Apa? Engal-engal. Kali motor. Genep. Beguling. Grepe-grepe. Aku, aku. Wéh, Lar. Yuk, yuk. Nyén kadén sini dong istri nih. Aduh, masa nas sakit doang. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing cine nyén. Iya, cina. Das tono. Eh, celana, celana. Ye. Kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celana deh nganggo. Eh, celana contoh garmen yo. Dada-dada pedang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing kena bang inget nang Gusti né. Tiang suwé tangkil mriki tu. Wah. Wak daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Mas. Nggih. Né bebelin ya. Iraka? Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Mokoh sing adu potongan kén bangkiang kén jit. Man potong ci paling lanting. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang di jai. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sapa. Amat yang perwadan cainé. Tahu di jam kita jangyang. Rambut keriting. Cuma rambut sosok ngéné, pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, tau. Oh, boleh sungkan. Ah, do bodi di besegar to blus, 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 blus. Rambut ni keriting, né mentik dadiné sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah. Sungkan kelipas. Ané kelipas bolak-balik to, Bun. Panas bolak-balik, sungkan tipes. Ané aduh sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Men apa, apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Man kéngkén. Modélé bubur sumsum. Nut palungan. Eh! Lar! Nek keker kemu lah. Peran nek manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih, resepé pelih nih kau. Ané lembek, ané alus, kénten. Men kéngkén yén ten tios, tain belek. Hei! Colek-colek angon boreh. Nang ngudiang tain belek, ki angon boreh. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Tuh. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Inggih. Cai tangkil kén gelah. Apa kén adin gelah? Inggih, Yari, Gusti tiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah kena, ho. Apa napi, Tiang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang naé bona. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Petang-petang kéné beradané. Iya, Jung. Saja pelih. Pelih raga lah. Ci sing makena, tangkil mai. Dong bos sing makéné, sing dok répot. Sepak bolané kebatal. Eh. Tuh nyén nawang, lagu idup dini sepak bola luar negeri, kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah, kéngkénang. Eh. Tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran lunga Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Reras. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten raos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Blunga Cokor Déwa, santukan Blunga Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Eh! Nih, sing bentar cang nasi toget sana. Artinya pang liu nak nawang. Apa to kadang ci promosi to nek keto-keto? Sing molod-lod bol ci to nya naget sana. Punapi wénten? Nak kéngkén nadak-nadak kéné dadi putran gelah mapinunas. Sing madadi ban gelah makelid. Mapan gelah né ngelah putra. Inggih. Yén sing mai kija laku. Inggih, patut, patut. Adané té gelah marabi dini di Widyapura mula kal ngaénang panak, mula kal ngetong panak. Saling ngemonto, ada. Nggih. Antos maluna. Nggih. Terus to, sing lén to. Lén to. Ya. Artiné biar tiang di sampingan tanggung jawab mestikin alih di jabané keponakané. Bener yén kéné nah, ben cang bedes nah, takonan cang. Oh, oh. Adi yén cang nyong né nolih nugung biang né. Oh. Adi mara seliaban jegég. Adi lama kelamaan adi jeg puak jeg gong nah. Nak musuh ngeliak mulu kéto koné. Oh, kéto? Oh, kliab-kliab. Oh. Bin jegég, bin daki.